Hi, fi di Emma Walford, a dwi'n Clwydian. Mae hwn yn really scary. Just darllen y cwestiwn ag ateb nhw. Okay. Be ti'n meddwl o non yn dweud bod ti'n fler a be di bad habit non? Dwi'n meddwl bod o'n fair enough, actually. Dwi yn berson really bler. Ond dwi ddim fel bod hi'n daclus. Oes gen ti unrhyw anifeiliaid anwes? Oes. Ci o'r enw Lily, mae hi'n labradoodle a hi yw fy hoff beth yn y tŷ. Dwi yn meddwl bod hi'n gi sydd hefo zip. Ac os bysa ti'n agor y zip yna, bysa person tu fewn iddo hi. Cyflwyno neu canu? Peidiwch a deud oes non a Rachel, ond cyflwyno. Actually, fe rai fi newid hwnna, maen nhw'n mynd i ladd fi. Maen nhw'n mynd i ladd fi. Dwi'n licio neud y ddau. Be wyt ti fwyaf ofyn? Non a Rachel ar ôl ateb y cwestiwn diwetha yna. Beth oedd dy gar gynta? Fiat Uno? Dwi'n meddwl bach gwyn o'r enw Gwyneth. Paint neu gwyn? Gwyn. CD cynta brynes di? Bioc. Mae mor hir nôl, dwi ddim yn gallu cofio beth oedd enw fo, ond bioc oedd o. Hoff artist Cymraeg ar y funud? Dwi wedi bod yn gwrando lot ar Lleuwen. Dwi jyst yn caru llais hi. Mae hi'n beautiful, inside and out. Codi'n gynnar neu aros lan yn hwyr? Dwi ddim yn licio wneud yr un o heina, actually. Os bys ti'n gofyn i Non a Rachel, bys nhw definitely dweud bod fi'n hopeless am aros i fyny'n hwyr. So I guess codi'n gynnar. Reit, dwi'n mynd i'n wely. Ble eis ti'r ysgol a be oedd ti fel? Mae hwnna mor Clwyd. A be oedd ti fel? Nes i fynd i ysgol Glamorfa yn Abergele fel ysgol bach, a wedyn nes i fynd i ysgol y Creuddyn. A be o'n i fel? Eitha sgwar. Really sgwar. Little goody two shoes. A wedyn nes i gwrdd â Rachel a Non ac oedden nhw'n dod o Glen Clwyd ac oedden nhw'n welad a nath nhw cael effaith arno fi. Rhywbeth ti methu byw hebddo, Lily y ci. Wyt ti wedi gwneud skydive? Naddo. Guessing y cwestiwn nesaf ydy, a fysa ti'n gwneud skydive? Na. Pwy sy'n fwy o cystadleuol mas o ti, Non a Rachel? Dwi'n mynd i ddweud fi. Mae hwnna'n greit, achos mae yna camdreigliad fel mae nes di gweld. Dwi ddim yn barnu, ond o'n i'n meddwl, wyt ti'n cymryd y mic allan o pobl Clwyd? Ffilm ola nes ti gweld. Oedd Harry Potter. Neithiwr. Ie. 20 mlynedd ers fi weld am y tro cyntaf. The go-to dance move. Day out gore Clwyd. Classic day out. Nes i gael 18th birthday party fi yn Rhyl. Bit risky. Touch and go ar y degau. Sun Centre. Marine Lake yn Rhyl. Teledu neu radio? Teimlo'n hynod ffodus i fedru wneud y ddau. Beth yw dy motto? Gynnau lot. We've got this, you've got this, ti'n okay, Emma, paid y panicio, a ffefryn fi di, we can do hard things. Be ti'n methu fwyaf o beidio byw yn Clwyd? Y pobl ar acen. Clwyd am byth. Mwah!